Kial do devus ni malĝojiĝi plu? El destino ni ne savos nin, kaj pro kio la vivo nin kompatu nur? Se eĉ la amo ne daŭras sen fin, ĉu malĝoja, ĉu glatvoja vivo estas luda bal? Kor ne serĉu, vinon verŝu, trinku ĉion el pokal. Ĉu malĝoja, ĉu glatvoja vivo estas luda bal? Kor ne serĉu, vinon verŝu, trinku ĉion el pokal. Jen, do pardonu pri la akompano, sed tiu ne estas mia gitaro, kaj mi ne kutimas al ĝi. Do, kaj se vi alportas min ankoraŭ momenteton, mi volus kanti al vi kanton, kiun mi ankaŭ trovis nekredeble facile tradukeblan, kanton el la rusa. Kaj ĝi estas tre interesa, ĉar estas kanto kiun verkis kaptito en Siberio dum la stalina reĝimo. Mi kantos al vi unue eble la du unuaj strofojn en la rusa, ĉar estas ĉi tie personoj, kiuj komprenas la rusan, kaj ili do eble povos kompari kun la traduko. Se mi kantus la tuton, verŝajne mi erarus, ĉar mi ne estas certa, ke mi scias ĝin parkere, kaj ĝi fariĝus tro teda. Sed estas, ni diru, letero, kiun tiu arestito, tiu malliberulo siberia adresas al Stalin. Atendu, ke mi retrovu la melodion, mi momente perdis ĝin. Товарищ, tio estas tro mallaŭte. Товарищ Сталин, вы большой учёный, языкознания на... Ne, sur tiu tono ne iros, pardonu. Товарищ Сталин, вы большой учёный, языкознания знакомы кто, а я простой советский заключённый, и мой товарищ серый пермский волк. Зачем сижу я, по совести не знаю, но прокуроры, видимо, правы. А вот сижу я в Таруханском крае, где при царе бывали также вы. Kaj jen la traduko. Kamarad Stalin, vi estas sciencisto. Pri lingvistiko vi estas fama bubo. Mi estas nur soveta arestito, kaj sekvas min nur siberia lup. Kial kaptita? Honeste, mi ne scias. Sed prokuroroj videble devas pravi, kaj nun mi putras en lando siberia, en kiu vivis pro la caro vi. Kaj nun mi putras en siberia lando, kie gardistoj nin traktas kun brutal. Pri ĉio ĉi min trejnis propagando. Mi scias, ke nur estas klasbatal. Mi vin memoras, kiam en uniformo kaj kun kaskedo vi iris al parad. Ni hakas arbojn kaj laŭ stalina normo disfalas la hakaĵoj po miriad. Sub neĝ aŭ pluv, sub piko de moskitoj, dum tuta tago ni sklavas en arbar. Via fajrero iĝis ruĝaj mitoj, ĉe kies fajro brulas proletaro. 1000 jarojn vivu Stalin, kamarado, kaj kiom ajn ni putros tie ĉi, altiĝos pli la landa produktado per sango proletara dank' al vi. Do, jen, kaj tio estas praktike, estas domaĝe, ke mi ne povas fidi mian memoron, sed se mi povas retrovi parkere la rusajn vortojn, vi povus vidi, estas praktike laŭvorta traduko. Mi miris, tradukante ĝin, ke ĝi tiel bone adaptiĝas al Esperanto. Kaj tion mi ofte konstatis pri rusaj kantoj. Do, inter la multaj produktaĵoj de la homa folkloro kaj kulturo, unu tre grava estas la maldecaj kantoj. Mi ne scias, ĉu oni rajtas ĉi tie en la tre solena, vidu mian vestaĵon, tre solena atmosfero de Suk, kanti maldecan kanton, do mi avertas la junajn infanojn kaj facile ŝokeblajn personojn, ke se ili volas eliri, mi... Ne forgesu la trian temon de psikologio. Jes, efektive. Kiel antaŭpreparo. Do, mi pensis pri, kvankam mi tradukis kelkajn maldecajn kantojn, bedaŭrinde, kiel mi diris al vi, mi forgesis kunpreni mian kajereton kun ĉiuj trezoroj, do mi devis uzi nur tiujn, kiuj troviĝas en mia memoro, sed aldone al tiu franca, kiun mi preparis, dum mi parolas, mi provas samtempe retrovi la vortojn de skota kanto, kiu ne estas vere maldeca, sed en kiu troviĝas jena parto. Bedaŭrinde mi ne povas prononci ĝin kun skota akcento. Ĉu vi kapablas imiti la skotan? I can fecht and not be drunk, I can... No. I can drink and not be drunk, I can fecht and not be slain. I can lie with another man's lass, he'll be welcome to mine. Ĉu vi komprenas tion? Jes. Do, my ain, my own. Sed pro la, I can drink and not be drunk, I can fecht and not be slain, I can lie with another man's lass, he'll be welcome to my ain. Kaj en Esperanto tio fariĝas: mi povas drinki sen ebrio, lukti eĉ sen eta vund', kuŝi kun via edzino, prenu mian por la prund'. Sed la kanto, kiun mi volus kanti al vi, estas malnova franca kanto. Kaj mi devas konfesi, ke en ĝia tradukado mi faris ion hororan. Mi perfidis, mi fuŝas la tutan etoson, sed mi ne trovis alian solvon. Do, se iu povas trovi ĝin, mi tre dankos lin. Ĉar en la originala kanto, kiu estas tre malnova, temas pri, do, ŝafisto kaj lia, mi diru, ŝafisto kaj iu knabino, iu junulino, kaj dum ili gardas la ŝafojn, ho, nature, ili faras ankaŭ aliajn aferojn, ĉu ne? Kaj en la originalo la ŝafisto nomiĝas Sylvain kaj la junulino Eugénie. Sed bedaŭrinde tiujn vortojn tute ne sukcesis, mi ne sukcesis uzi ilin kun la rimoj, kaj do ili fariĝis Fredo kaj Lolita. Do tio estas ia modernigo, kiu okazis pro rimaj konsideroj kaj kiun la spirito de la nekonata komponisto verŝajne pardonos, ĉar kiam oni kapablas verki tian kanton, oni nepre devas pardoni la tradukantojn, ĉu ne? Kaj la rekantaĵo en la franca estas Et autre chose itou que je n'ose pas dire, et autre chose itou, je n'ose dire tout. Vi vidos, ke ĝi ankaŭ estis iom ŝanĝita, ĉar ĝenerale estas mi, kiu kantas tiun kanton, kaj mi devas peti la pardonon de la publiko, ĉar esperantista publiko tamen ĝenerale estas pli altnivela ol ĉi tiu kanto. Sur kampo florkovrita Lolita ŝatis Fredon, dum la junulo Sprita faris al ŝi bukedon. Kaj ne nur tion ĉi, pardonu se mi estas pruda, kaj ankaŭ ion pli, kion mi ne diros al vi. Ŝi trovis lin pli bela ol greka Adoniso, kaj flustris voĉmiela: "Regalu min per kiso." Kaj ne nur per tio ĉi, pardonu se mi estas pruda, sed ankaŭ per io pli, kion mi ne diros al vi. La knabo, flamigita de ŝia amlanguoro, tuj montris al Lolita, ke grandas lia koro. Kaj ne nur tio ĉi, pardonu se mi estas pruda, kaj ankaŭ io pli, kion mi ne diros al vi. Post ludo milfaceta kun rida akompano, ekdormis ŝi kvieta, tenante lin ĉe l' mano. Kaj ne nur ĉe tio ĉi, pardonu se mi estas pruda, sed ankaŭ ĉe io pli, kion mi ne diros al vi. Jen pastro hazardpase rigardas ilin pari. Li sentas embarase la harojn tuj ekstari. Kaj ne nur tiuj ĉi, pardonu se mi estas pruda, sed ankaŭ io pli, kion mi ne diros al vi. Do, se vi havas demandojn, mi faros desegnaĵon sur la Ja, la demando estas, ĉu oni povas jodli en Esperanto? Se oni entute povas jodli. Tiuj, kiuj kapablas. Vi eble scias, ke Olivier Zo fakte direktas jodl-ĥoron, kiu ĝenerale gajnas premion en la svisaj jodlaj konkursoj. Verŝajne, ĉar ĝi estas la sola jodla ĥoro franclingva, kvankam ĝi konsistas ekskluzive el germansvisoj, sed kiuj instaliĝis en franclingva regiono, kaj ili ĝenerale kantas en germansvisa dialekto, sed ĝenerale ankaŭ enmetas unu franclingvan kanton, kaj la aliaj germansvisoj estas tiel entuziasmaj, ke ankaŭ franclingvanoj jodlas, ke ili donas premion al ili. Sed do Olivier Zo kaj mi intencis eldoni diskon kun maldecaj kantoj, sed ni ne scias, ĉu finance la afero estas. Do, povus esti ekzemple malgranda disko kun nur... Ho, eble vi ne konas Le Kantetoj, ne, ĝi ne estas, do, se vi bonvolu diri al mi, se mi tedas vin, ĉu ne, ĉar mi entute ne volas. Sed estas kanto, kiun mi persone tre, tre ŝatas. Kaj ĝi estas preskaŭ maldeca. Ne vere, sed ĝi iom proksimiĝas, kaj ĝi estas tre malĝoja, sed bela kanto. Nun la tuta afero estas, mi esperas, ke mia memoro funkcios bone, ĉar mi ne konsideris prezentadon de ĝi antaŭe. En densa arbaro sub nigraj la arboj kreskadas le kanta floraro, kun blanko de tigoj, kun blankaj petaloj, kun blankaj la tra-la-la-la. Alvenas knabino kun haroj sunlume, falantaj en orbrila ond', en pensoj perdita, kantetas ŝi zume kanteton, la tra la la la. Jen venas junulo, jen venas samvoje, kun ardo en bruna rigard'. Ekbrilas l' okuloj, rekantas li ĝoje la kanton, la tra la la la. Ho, diru, knabino, al kie vi fuĝas profunden en densa arbar'? Mi serĉas lekantojn. Jen Anna ruĝiĝas, ruĝiĝas ŝi, tra la la la. Ne serĉu, ne serĉu, mi trovis plej belan el ĉiuj floretoj de l' mond'. Ĝi havas orbuklojn, okulojn juvelajn, kaj kantas ĝi, tra la la la. Knabino, ĉu oni vin povas ekteni, ĉu eblas vin tuŝi ĉeman'? Ĉu eblas vin kisi, ĉu eblas vin preni, ĉu eblas vin tra la la la? Atentu, ne faru, patrino ne volas, jam sonis severa admon'. Patrino? Sed kie? Ĉi tie nur solas ambaŭe ni, tra la la la. Ĉu vi amas? Jes, mi amas. Ĉu vi hontas? Jes, mi hontas. Do amu kaj hontu silente. Kaj ĉu ne pli belas la haroj la brunaj ĉe blondaj, la tra la la la? La knabo foriris, subiris la suno, kaj Anna nur sidas ĉe ard'. Ŝi kantas senpense, dum venas mallumo, la kanton, la tra la la la. Mi tre ŝatas tion. Tre plaĉa melodio. Jes. Sed bedaŭrinde tiu gitaro estas malfacile traktebla por mi. Do, iu proponis trinkaĵojn, se mi ne... Trinku, trinku, kamaradoj.